And if I was giving this same lecture or presentation in Australia, the reaction of the audience would be very different than the reaction here. In Australia, our culture is such that students would be standing up, they would be putting their hand up, they would be asking questions, and they would be challenging me, and they would be criticising things that I have said. ครับท่านก็บอกว่านะครับการศึกษาหรือว่าเรื่องของการเรียนถ้าเปรียบเทียบกับที่นี่นะครับประเทศไทยกับประเทศออสเตรเลียมีความแตกต่างกันมากออสเตรเลียนะครับก็นักศึกษาเราก็จะมีความท้าทายจะมีประเด็นคำถามอะไรต่างๆก็จะมีการยืนบ้างมีการยกมือบ้างนะครับเพื่อถามนะครับแต่ที่นี่มันก็ไม่มีการถามนะครับโอเคนะครับก็เติมที่นะครับอย่างที่นะครับผมอย่างที่โปรเฟสเซอร์พูดนะครับว่ารูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยถ้าคิดว่ามันดีแล้วเนี่ยมันจะใช้กับแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเราคิดว่ารูปแบบของการสอนอันนี้ดีแล้วแต่ถ้าไปใช้กับออสเตรเลียและขณะเดียวกันก็เอารูปแบบนั้นมาใช้กับประเทศไทยผลที่ได้ก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับโดยเนเจอร์ของวัฒนธรรมทางด้านชาวออสเตรเลียแล้วเนี่ยเขาจะมีความแอคทีฟอย่างที่คณบดีพูดเลยครับว่าชอบที่จะแสดงความคิดเห็นชอบที่จะยกไม้ยกมือถามอย่างนี้ตลอดลองจินตนาการดูนักเรียนไทยเรานะครับถ้าเกิดว่าเราเอากิจกรรมไปใส่นี่ก็เงาไม่หน่อยเน้นแต่งหน้าอย่างเดียวใช่หรือเปล่านะครับอันนี้แม้ว่ารูปแบบการสอนมันดีแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้แต่ละแหล่งก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันครับเมื่อกี้มีท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ไม่ว่าจะเติมอะไรไหมครับเชิญครับ I am not an expert at all on Thai education, but I note the point that the gentleman made that Thai students are often quiet and they are nervous and anxious about standing up in classes and shy. My explanation, and again it's based on maybe a different culture, that is that many schools think that they are training their students to be citizens in the future, like when they leave school. My argument is that school should be training citizens from the first day that little children start school. In other words, children who are 4 or 5 should be encouraged to get up and speak their mind and to make little presentations and to engage in problem-solving activities so that there is a culture of students actively participating in classrooms and not just sitting there being passive. We should think of them as citizens the moment they are in schools and give them opportunities to practice being a citizen. And you can do this by having elections in schools, having leaders in schools, having much more emphasis on oral presentations than what I think maybe is happening in Thailand at the moment. I appreciate this today's topic. So, as you know, in Surin province, have more ethnic groups like Pui or Pui ethnic group, Lao and Khmer. So, my experience, I got a research project on title development on English skill in secondary school, and most of them speak in local language. They don't speak with their friend in English. So can you mention that in Australia, I think ethnic group like Aborigines. So can you suggest or mention about if we
method for teaching from Deakin language like a tool cross to English pronunciation can be across to the third language. Okay. This is a really difficult question. Let me give you two facts about Australia. In Australia, 1/3, that is 1 in 3 of people were not born in Australia. In our total population of 25 million, what is that? About 8 million people were not even born in Australia. So we have a very diverse ethnic group in Australia. That's one fact. The second fact is we also have an Indigenous Aboriginal population. And the Indigenous Aboriginal population is only 5% of the total population. 5%. And even within the 5% of that Indigenous population, there are something like 50 languages within that 5%. So we too are faced with young people entering schools where English is not their first language. I'll stop there, then I'll talk about what we do with it. Thank you for this part. ท่านโปรเฟสเซอร์วอลเลนได้คำถามที่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.วัฒนาถามก็คือในท่านทำวิจัยอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสำหรับชนชาวกุยและก็เขมรและก็ลาวในจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมครับปัญหาก็คือนักเรียนเนี่ยถึงแม้เราจะจัดการเรียนการสอนแต่เด็กก็ไม่ชอบใช้ภาษาอังกฤษกับเพื่อนหรือในชั้นเรียนท่านก็เลยสอบถามท่านโปรเฟสเซอร์วอลเลนว่าปัญหาแบบนี้ซึ่งท่านเชื่อว่าในประเทศออสเตรเลียเองก็มีชนพื้นเมืองเช่นออริจินนะครับมีปัญหาเรื่องของการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษหรือท่านมีข้อแนะนำข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างก็คือข้อคำถามที่ท่านถามคือมีวิธีการที่จะสอนคอร์สภาษาหรือจากภาษาจีนไปสู่ภาษาอังกฤษได้เลยไหมนะครับคือประเด็นนี้นะครับที่ท่านโปรเฟสเซอร์วอลเลนก็ยกตัวอย่างว่าท่านลองดูประวัติศาสตร์ของออสเตรเลียจริงๆนะครับประเทศออสเตรเลียเนี่ยเป็นทวีปนะครับซึ่งมีชนต่างชาติหลากหลายภาษาที่ท่านบอกว่า1 ใน 3ของประเทศของคนในประชากรในประเทศปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่คนที่เกิดในออสเตรเลียนะครับแล้วคนที่เป็นชนพื้นเมืองจริงๆเนี่ยมีเพียงแค่ 5% นะครับออริจินนะครับแล้วในการจัดการศาสตร์เนี่ยมันจะนะครับคือในส่วนนี้นะครับคือท่านก็บอกว่ามันมีปัญหาเช่นเดียวกันเพราะว่าอย่างกลุ่มภาษาและกลุ่มประชากรต่างๆมีถึง50 ภาษานะครับแต่ผมเชื่ออย่างนึงคือในประเทศออสเตรเลียเท่าที่ผมทราบนะครับเขาใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบห่างไกลที่เรียกว่า distance learning นะครับซึ่งประสบผลสำเร็จมากนะครับซึ่งใช้วิทยุใช้การศึกษาในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของภาษานะครับส่วนของตรงนี้ท่านดร.จะเสริมประเด็นเชิญครับที่ดร.วัฒนาถามนะครับว่ารูปแบบของการเรียนการสอนของที่ท่านเจอก็คือมันมีความหลากหลายทางด้านภาษาใช่ไหมมีคุยมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เขาก็พูดถึงว่าที่ออสเตรเลียมันก็มีความหลากหลายทางด้านชนชาติเหมือนกันนะครับมันที่มีเยอะๆเนี่ย1 ใน 3ก็ไม่ได้เกิดที่ออสเตรเลียแล้วก็ที่สำคัญก็มีเผ่าที่ออริจินอลจริงๆแค่ 5% ดังนั้นในปัจจุบันที่เขาประสบความสำเร็จได้ก็ต้องมีการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนมาที่เกิดจากวัฒนธรรมที่หลากหลายแล้วก็ได้เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยผมยังจับประเด็นไม่ได้ว่าข้อที่เขาจะไม่ได้พูดถึงว่าจะทำอย่างไรแต่ว่าเปรียบเทียบให้ดูฟังว่ามันก็เริ่มต้นจากความหลากหลายเหมือนกันนะครับ So could you give some idea or explanation about how to solve the problem about the language, the diversity language to learn English in Australia? If I could solve this problem, I would be the director of education. But one way we have tried to solve
the challenges of having a very wide range of languages spoken in one classroom. One example, I have a friend in Japan who spent 1 year in Australia and brought his child with him. When he went to the basic education school, or primary school, in his class, one class, grade 4, there were 17 different ethnic groups. In one class, 17 different ethnic groups. This gives you an idea of the range of ethnicity in Australia. What we have tried to do is to involve and engage the local community. We have tried to have young people in prep, kindergarten and grade 1 taught in their local language. We do not have enough teachers for this, so we ask parents and grandparents to teach the children in separate streams in their local languages in prep and grade 1. In grade 2 and onwards, the language of instruction is English, but they continue doing their own ethnic languages, not all the time in classroom because the language of instruction is English, but they are taught after school or at times during the day, continuing on with their different language. We think it's important that when young people start school, they are taught in their first ethnic language. But the difficulty is we do not have enough teachers to do this, so we engage